Snatek'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir süredir oğlumla merakla beklediğimiz bir retro görünümlü klavyeye bakacağız arkadaşlar. Nereden oğlum klavyemiz? Hangi firmadan? 8-bit Do. 8-bit Do'dan Commodore 64 gibi gözüken Commodore 64'ün de en popüler ya da en klasik olan ekmek kasası diye tabir edilen Breadbin diyor İngilizler. Breadbin kasa görünümlü retro klavyesine bakacağız. Hatta klavye de şu an oğlumun elinde. Yani düşündüğümden birazcık kalın bir klavye ama çok kaliteli, çok keyifli. Yanında bir joystick ve butonları da geliyor. Onları da istediğiniz gibi programlayabiliyorsunuz. Türk lirası karşılığı yaklaşık 3950 liralara geldi. Tabii ki maalesef biliyorsunuz yeni vergi ve gümrük mevzuatından dolayı bunu direkt Amazon UK'den Türkiye'ye sipariş edemiyorsunuz. Ben İngiltere'deki bir arkadaşımın adresine sipariş verdim. Kendisi sağ olsun, ona da çok teşekkür ediyorum. Türkiye'ye gelirken ürünü yanında getirdi ve bana sağ salim ulaştırdı. Kutusu oldukça büyük çünkü içinden bayağı bir şey çıkıyor. Birazdan size onları göstereceğim. Ama tekrar altını çiziyorum. Çok ama çok keyifli, çok kaliteli. Beyaz switch var üstünde ve gerçekten özellikle ofisinizde çok değişik bir hava yaratacağını ben şahsen düşünüyorum. Şimdi oğlum kutuyu açacak ve beraberce içinden neler çıkıyor ona bakacağız. Evet arkadaşlar, kutumuzu masamıza yatırdık. Şimdi oğlum kutuyu açmaya çalışacak. Elinde küçük bir çakı var. O yüzden lütfen dikkat olun. Kutunun malzeme kalitesi bile gerçekten çok yüksek. Yani bayağı sağlam ve kaliteli bir kutu yapmışlar. Ve burada da bazı detaylardan bahsetmişler. Klavyemiz hem USB dongle'lı hem de Bluetooth üzerinden çalışıyor. Böyle bir görüntüsü var. Ayrıca içinden çıkması gerekenler de burada yazmış. Neler var oğlum? Klavye tabii ki. 2.4G adaptör, çift süper düğme, süper çubuk, kablo ve manuel. Yani kullanma kılavuzu Evet, var. kullanma kılavuzu. Bakalım kutunun içinden nasıl bir şey çıkacak. Klavyenin kendisine sonunda ulaştık. Yani beklediğimden bayağı kalın bir klavyeymiş. Klavyemiz şimdi kenarda dursun. Başka neler var oğlum? Çıkar bakalım. Kullanım kılavuzu var. Hızlı başlangıç kılavuzu diyelim ona. Yani hızlı başlangıç kılavuzu. O bayağı da bir sticker Evet. varmış. Güzel. Süper düğmeler de bu. Muhtemelen oyun oynarken A ve B, yani retro oyunlar oynarken işimize yarayacak. Bir nevi güncel bir joystick ama onun sadece ateş butonları, yani düğmeleri var. İşte şu süper düğmeleri galiba şöyle farklı bir şeyler yapmasını ayarlayabiliyoruz. Mesela şöyle kontrol alt falan bir tanesi. Yani farklı işlev atayabiliyoruz, Evet. programlayabiliyoruz. Gayet güzel. Mesela Zaten mesela bir tanesi bir program falan açar. şöyle bir ucu var. Muhtemelen sadece bu klavyeyle kullanılabilecek. Yani Evet. tek başına kullanılabileceğini düşünmüyorum. Burada işte kullanma kılavuzumuz. Şu da çıkar bakayım babacığım. Herhalde Steam'imizin üst kısmı. Orası iki parça şeklinde gelmiş. Evet. Bu da Steam'imiz. Bu da yine retro görünümlü bir joystick gibi Evet. kullanılabilir. Tak bakalım nasıl oluyor. Joystick'imizin stick kısmında taktık. Burası çıkarılabilir. Tabii ki kutunun daha kalın olmaması adına bunu sökülüp takılabilir yapmışlar. Gayet mantıklı. Bunun ucu da yine bu şekilde sadece bu klavyeyle çalışıyor diye düşünüyorum. Muhtemelen klavyenin üstünde bunların girebileceği bazı yuvalar var. Burada da klavyemizi şarj etmemize yarayacak. Belki de kablolu kullanmamıza yarayacak böyle bir ucu tip A, bir ucu tip C bir kablo var. Başka da bir şey yok. Bana bir yorum verebilir miyim? Baba, bir şey söyleyeceğim de ben bunu açıyorken arkasında şöyle bir şey görmüştüm. Şu. Evet, bu yine retro tarzı alıcısı sanırım 2.4 GHz'lik, yani Bluetooth olmayan cihazlarda bunu USB'ye takarak kullanabiliyorsunuz ama bu aslında bir Bluetooth dongle mı tam bilmiyorum. 2.4 yazdığına göre Bluetooth dongle olmayabilir. Bluetooth dongle olsa tabii ki daha çok işimize yarardı. Başka cihazlarda da kullanabilirdik ama sanırım sadece bu cihazda kullanılabilecek bir alıcı. Evet, ve şurada da bir tane şöyle para var. Evet, orada da bir coin var. Evet, coin. Çevirelim bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, klavyemizi nihayet masamıza yatırdık. Düşündüğümden kesinlikle kalın bir klavyeymiş.
Baya böyle Commodore 64'ün eski ekmek kasası gibi. Şurada az önce gördüğümüz stick ve butonları takabileceğimiz sanırım düğmeler var. Burada da alıcısı var. Şu alıcıyı da bir çıkar bakalım. O da retro gibi gözüküyor. Yani retro bir oyundan fırlamış gibi. Super Mario Bros. Oyunundaki tuğlaya benziyor. Evet, Super Mario'daki tuğlaya benziyor. Cihazın içinde zaten Bluetooth var. Bluetooth olmayan cihazlarda bunu takarak kablosuz bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Ve şurada bir tane Super Mario Bros'tan bir tane coin var. Klavye gerçekten ekmek kasa bir Commodore 64. Yani ekmek kasa deniyordu. Bread bin diyorlar İngilizler, yabancılar. Bizde de ekmek kasa diye geçiyordu. Sol tarafta bir açma kapama düğmesi var. Onun iki fonksiyonu var. Onlardan bir tanesi sola çevirirseniz Bluetooth olarak açılıyor. Sağa çevirirseniz de USB alıcıyla kullanabiliyorsunuz. Hemen açar açmaz da burada aynı Commodore 64'te olduğu gibi bir ışık yanıyor. Klavyemiz mekanik olduğunu söylemiştim. Switchler çok gürültülü değil. Hatta çok ideal bir ses tonu var. Nümerik klavye tarafı yok. Açma kapama düğmesinin hemen yanında da ses tuşu var. Onun yanında da yanıp sönen şu an 3 tane buton var. Onların ne işe yaradığını birazdan anlamaya çalışacağız. Belki şuradan bakabiliriz. İlk önce düğmeyi takıyoruz. Kulaklık takmayın yazıyor burada. Evet, orası kulaklık jackına benzediği için özellikle öyle uyarmışlar. Sonra ne yapıyoruz? Ve sonra da yıldız düğmesini 5 saniye basılı tutmamızı istiyor. Sonra yarım yanacak. Saniye galiba, 0.5. Evet, yarım saniye. Sonra hangi tuşu atamak istiyorsak o tuşlara basıyoruz. Evet, bir klavye kombinasyonu yapıyoruz. Yani sonra tuş kombinasyonu. Ve sonra hangi tuşa programlamak istiyorsak ona basıyoruz. Ve sonra da o tuşa programlamış oluyoruz. Evet, yani şu tuşa basılı tutarak programlama işlemini başlatıyoruz. Tabii hepsini beraberce deneyeceğiz. Klavyenin web sitesine geldiğiniz zaman burada detaylı bir anlatım var. Kullanım senaryoları var. Direkt sipariş için Amazon Amerika'ya da Amazon İngiltere'ye linkler var. Aşağı kaydığınızda klavyeyle alakalı pek çok bilgi alabiliyorsunuz. Switchlerimiz de beyaz switch arkadaşlar. Carih Box diye geçiyor. Versiyon 2. Tuşlar çıkarılabilir. Magnetik, yani mıknatısı bir adaptörü var. Ve tabii ki orijinal Commodore 64'teki güç dedi de yerini almış. Windows ve Android uyumlu. Ve tabii ki cihazın bir yazılımı da var. Ona tıkladığınız zaman sizi yazılım sayfasına gönderiyor. Buradan indirerek kurabilirsiniz. Şimdi kuralım. Şöyle bir göz atalım. Klavye bağlamanın farklı yollarından bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi şu kendi dongle'ı, ikinci yöntem Bluetooth, üçüncü yöntem ise kablolu yöntem. Ben şu an kabloyla bağladım çünkü klavyenin kendi yazılımıyla bir firmware update var mı ona bakacağım. Bunu da kabloyla bağlayarak yapabiliyoruz. Yazılım bu şekilde. Çeşitli profiller ayarlayabilirsiniz. Buradaki update kısmına giriyorum. Şu an benim cihazına 1.72 yüklüymüş ve 1.77'ye güncellemesi için update butonuna bastım. Şu an update tamamlandı arkadaşlar. Geri geliyorum. Klavyeye şu an düğme veya stick bağlı değil. Hemen onları bağlayacağım. Uygulamada profillere girdim. Yeni bir profil yarat diyorum. Buraya Snatek yazalım. Evet dedim. Snatek'e girdiğim zaman bu profili özel bir şekilde bu tuşları değiştirebiliyorum. Yine yazılım üzerinden süper button'ı taktığım porta göre işlevlerini değiştirme şansım var. Bakın şu an A portuna takılı. Artıya bastım. Şöyle bir fonksiyon atayalım. Ne yapalım? F1 yapalım. Save ettiğim zaman artık o butona o işlevi atamış olabiliyoruz. Yine yazılımın üzerinde makrolar atayabiliriz. Ayrıca burada ses değişikliği yaptığınız zaman kaçar kaçar artacağını seçebiliyorsunuz. Burada 5 kademe var. 5'i aldığınız zaman ses onar artıyor arkadaşlar. 1'i aldığınız zaman ise ikişer artıyor. Bakın şu an çevirdiğim zaman ses ikişer yükseliyor. Yine istiyorsak tuşlara tek tek farklı fonksiyon atayabiliyoruz. Bu gerçekten yeni nesil klavyelerin çoğunda yok ancak pahalı klavyelerde bulunuyor. Bu klavye de pahalı tabii ki ama bu klavyenin en önemli özelliği tasarımı ve retro hissi. Bu arada malzeme kalitesi çok iyi. Klavyenin sesini de duymanızı istiyorum. O yüzden şöyle kısa bir şey yazacağım. Ses size ne kadar yansıyor çok emin değilim ama çok güzel bir ses çıkarıyor ve klavyenin malzeme kalitesi gerçekten bence çok iyi. Ve şöyle bir şeyi insan masasının üstünde görmek isteyecektir. Ben klavyeyi çok beğendim. Arkadaşlar stick'in ucu bu şekilde ikili bir kablo. Butonlarsa böyle tekli bir kablo. Bunun sebebi bence şu: stick'in 4 tane fonksiyonu var. Yukarı aşağı sol sağ. Bunlar ise 2 fonksiyon yer alıyor. Sadece sol ve sağ tuş. Bunları nereye taktığınızın bir önemi yok.
Her birini her bir portta farklı farklı ayarlayabiliyorsunuz. Yani Stick'i A portuna taktığınız zaman farklı işlevler atayabilirsiniz. B'ye, X'e ve Y'ye takarsanız farklı farklı işlevler atayabilirsiniz. Aynı şey butonlar için de geçerli. Her bir portta farklı özellik ekleyebiliyorsunuz. Şimdi basit bir örnekle bunu size anlatmaya çalışacağım. Sıra geldi joystick ve buradaki butonları denemeye arkadaşlar. Tabii ki normalde bunlar ilk geldiğinde herhangi bir fonksiyonları yok. Yani joystick sola çektiğiniz zaman herhangi bir şey yapmıyor. Butonlara bastığınız zaman herhangi bir şey yapmıyor. Hepsini programlamanız lazım. Şu an ben emülatör üzerinde normalde bu joystick'im ve tuşlarım olmasaydı yukarı aşağı tuşlarıyla karakterimi yönlendirebileceğim. Kontrol ve alt tuşlarıyla da ateş fonksiyonunu kullanabilecektim. Bunları ayarlamak diğer tuşları ayarlamakla aynı. Bakın şuradaki yıldız işaretli tuşa basıyorsunuz. Burası yanıp sönmeye başlıyor. Joystick'i sola çektiğim zaman klavyedeki sol fonksiyonu yerine getirsin istiyorum. O yüzden önce klavyedeki sola basıyorum. Buna neyi atayacağım? Joystick'in sola gitmesini atayacağım. Joystick'imi sola çekiyorum. Böylelikle bütün yönleri ve alt ve kontrolü de bu tuşlara atadıktan sonra artık oyunumu oynayabilirim. Her şey gerçekten çok yolunda gitti. Amiga'daki en iyi oyunlardan bir tanesidir. Hele bu tarz shoot 'em up dediğimiz oyunları seviyorsanız. Burada güzel bir şey söyleyeyim. Joystick ve tuşlar birbirine yapışıyor arkadaşlar. İşimizi çok kolaylaştırıyor. Joystick'in bu arada hassasiyeti de çok güzel. Tabii ki bizim yaşımızdaki arkadaşlarımız bilecektir. Quickshot'a benziyor. Hem çıkardığı sesler hem de hissiyatı Quickshot'a benziyor. Ben açıkçası bunun böyle olduğunu bilmiyordum. Yani joystick takacağız ve bunu bir işte gamepad gibi algılayacak ve o şekilde kullanacağız diye düşünüyordum. Ancak tamamen işlevsiz bir şekilde geliyorlar. Sadece bu klavyeyle çalışıyorlar. İstediğimiz fonksiyonları da bu cihazlara atayabiliyoruz. Bu da aslında özellikle belli şeyleri çok sık yapıyorsak, işte atıyorum bu iki tane düğmeye onları programlayarak ve hatta yukarı aşağı sağ solu da programlarsanız işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Burada çok fazla kullanım senaryosu tasarlayabilirsiniz. Videonun başından söyledim. Türk lirası 3964.43 liraya geldi bana. Halen daha fiyatı aynı 70.82 pound. Vergilerle beraber 84.98 pound'a geliyor. Maalesef tekrar söyleyeyim. Türkiye sipariş etme şansınız yok. Türkiye adreslerine artık gümrük mevzuatındaki 30 euro limitinden dolayı maalesef gelmiyor arkadaşlar. Ama Amerika'da ya da İngiltere'de bir tanıdığınız varsa onların adresine sipariş edebilirsiniz. Ben ayın 11'inde sipariş verdim. Bir gün sonra 12'sinde Manchester'a teslim edildi. Amazon Türkiye'de nasılsa İngiltere'de de aynı şekilde bir günde ürünleri teslim ediyor gibi gözüküyor. Yavaş yavaş da videoyu kapatalım isterseniz. Siz bu cihaz hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle bir klavyeye ki tekrar söylüyorum bu kalitede mekanik bir klavyenin fiyatı da yaklaşık bu civarlarda olurdu diye düşünüyorum. Siz böyle bir klavye almak ister misiniz? Commodore 64 ekmek kasa kullandığınızı lütfen aşağı yorumlara yazın ya da en iyisi foruma gelerek orada başlık altında aklınıza gelen her şeyi konuşuyoruz zaten. Kanalı desteklemek için abone olmayı, videoları beğenmeyi, arkadaşlarınızı davet etmeyi ve katıl yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.